Новосадянє Нови рок годни дочекац у фестивалским концепту два нови на штирох локацийох: Площи Шлєбоди, Площи Републики, Дунайским парку и Студию М, котри пририхтани у сотруднїцтве зоз Городом Новим Садом. Штири локациї приноша розлични музични жанри, од музики за дзеци, прейґ поп и рок музики, електронскей, джез, класичней по филмску музику. Ютрейшу програму на централней бини на 21 годзину отвори новосадски Биг Бенд зоз Бояну Стаменов, а на других локацийох наступя ище Ири ФМ, Земля Грува, Драмен Зез и други. На полноци наступи найвекша гвизда ютрейшого вечара Здравко Чолич.